Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndikulandireni chigawonso cha madzulo pano pa tebulo la adindo, pamene tikuyang'anizana ndi zithunzi zochititsa mantha za anthu amene adyeka maliseche awo kapena kulowa mkati. Ndipo pabwera funso kuti, "Atumiki, kodi chimenechi chinchani?" Mchitidwe umenewu, pamene ndikuyankha, ukuyendanso limodzi ndi mchitidwe wakuti akumalowa kumpanda nkuyamba kuzithandiza kuunjika nyasi, koma malo amodzi. Mwini wake akatuluka kuyang'ana payadi, akumapeza kuti ozithandizayo sanali mmodzi koma angapo. Kumaoneka kuti uyu ndi munthu payekha, mtundu uwu ndi wina, mtundu uwu ndi wina. Anthuwa ndiye kuti anali four, aunjika malo amodzi. Zikuyenda limodzi ndi mchitidwe umenewu umene wafala ku dziko, tsopano wafika kuno ku Malawi. Musayiwale kuti mdziko la Africa ndi lolemera ndi milungu yolekanalekana, koma ndi losauka ku ndalama. Koma Africa ndi olemera ku miyambo yosiyanasiyana pamodzi ndi milungu yawo. Kunali msonkhano kumayambiriro kwa chaka chimenechi. Inali nthawi yakuti ndangoonetsa kumene kuonerera LCD, mmawa wake nkubwera anthu anjinga kudzandilanda mafoni kuphiri, nkudzalandanso laptop. Achiwembu aja adandipezawa. Inali ntatulutsa audio yofotokozera msonkhano wa ku LCD umene akali Aluli Bambala, Baganda, Bahunomo, Bokango, Changa, Boloki, Dumehome, Dinka, Efiki, Fanga, Fulani, Chinkuyu, Hausa, Ibuko, Ijo, Kisi, Koimei, Klachi, Lutako, kuzafika pa Lubangala. Ndiyimire Lubangala. Lubangala ndi mulungu amene amayika masenga ache ndi ulamuliro kuti udzigwira limodzi pamodzi ndi ziwalo za mthupi mwa munthu. Iyeyi Libangala amachita limodzi ndi ma human parts a munthu. Ndipo ku msonkhano umene adasonkhana milungu yonse ndayitchulayi, kudadzabweranso mulungu wakuno kwathu ku Malawi amene amatchedwa kuti Ibona kapena kuti Mbona sakumva munthu. Msonkhano umenewu, osayiwalira wachikulire waku South Africa uja amamutcha kuti Isangoma, adaonekera nawo mu msonkhano wa ku LCD. Inali Januwale, koma chaka chatha icho, atangondilanda kumene pakatikati pa chaka chachathachi. Tamverani, izi ndi zizindikiro za milungu yosiyanasiyana imene imakhala mdziko koma imayitanitsa ziwalo zolekanalekana. Ndikuchenjezeni, sadapite patali kufotokoza za Lubangala. Lubangala ndi bwenzi la Mbona ku Malawi. Lubangala ndi bwenzi la Lunda mdziko la DRC, pang'ono Rwanda. Libangala ndi pachibwenzi ndi Maisai kapena kuti Masai, mtunda wa ku Kenya uko. Ameneyi amachitanso limodzi ndi Bundu, imene amachita limodzi kudzungulira mayiko a Ghana, pang'ono Togo. Bundu amayenda limodzi pamodzi ndi kumadzulo pang'ono kwa dziko la Nigeria. Amachita limodzi ndi milungu imeneyi. Akamakumana ku Malawi kuno, amakatiyimirira pa msonkhano wa amene ndatchulawa ndi Bona. Kodi zikukhuzana bwanji zimene ndikufotokozazi ndi kulowa kwa maliseche azibambo kumene kukuchitika lero? Kwabwera anthu ku dziko kuno, atumiki a milungu imene ndayitchulayi ya Lubangala, amene akumati akakupatsa moni, maliseche akumalowa mkati. Akangokukhuza, maliseche akumalowa mkati. Ndiye zikuchitika kwambiri ku Mosambiki. Dera lina kwavuta kwambiri ku Mosambiki. Mozambiki imene yavutayi ndi yakumalire-malire, kumapita ngati chauko. Tsono milungu yosiyanasiyana imeneyi imene imaonekera, ndakutumizirani chithunzi cha mzimayi koma mfiti amene wabweretsa masenga amenewa. Akumaoneka mmene akuonekeramo. Palibe AI pamenepo, palibe editing, kapena ngati ilipo ndikuti angochikongoletsa, kuchiwalitsa. Koma mukakumana naye, akumaoneka maonekedwe woopsa ngati amene mukuwaona pamenepopo. Tsono chikuchitika nchakuti kuchokera kumadzulo kwa dziko la Angola anapanga launch chipembedzo choba maliseche kudzera mchipongwe chongomukhudza munthu, maliseche aja nkuchoka. Pakumakhala ka circumcised, kandulidwe, koma kodulira kutali. Sakumangochosa chikopa, akumagwira musimusimu koma kunchosa pamasenga munthu, koma zikumaonekera ku munthu ungoona kuti chalowa mkati, pakumva kuwawa, pakulemera, pachita dzanzi, ungoona kuti maliseche anzibambo aja apita. Ndi azungulira uko. Panopa ali ku South Africa, akani ali ku Mozambiki, koma kunoko angotilumpha chifukwa anafika kuchitipa. Mukafufuza kuchitipa, mupeza kuti kunali makesi amenewa. Anachita limodzi ndi ena mwa anyamata wochoka ku Tanzania, anapezeka nawo ndi mavuto amenewa. Chitipa pang'ono, Kalonga pang'ono, sizinapite kutali, zatilumpha apa mpamene zakagwa ku Mozambiki. Kodi chifukwa chani chachitika chimenechi? Amenewa ndi ma sacrifice kolingana ndi zokambirana zimene milungu ndayitchula ija zimakambirana pamachotsedwe aziwalo. Zimayenda mdzikomo mukagwa mvula yabwino imene amayikhulupirira kuti yachita kubwera chifukwa cha milungu. Ndiye chimene mungadziwa Malawi nchakuti Mozambiki, Malawi, Tanzania, Zambia pang'ono, mvula imene yabwerayi, anzanu sakunena kuti wabweretsa Mulungu, akunena kuti amene wabweretsa ndi Lubangala pamodzi ndi mzimayi ndamjambulayo ndakubweretseraniyo. Kuti mukazindikire mozama bwino nkhani imeneyi, ndikuti Lubangala apangitsa kuti zimene zozo zikuchitika ku Mosambikiko zifike kuno ku Malawi, chifukwa nakonso ku Malawi kuno Bona anakapereka ripoti ku msonkhano wa chipembedzo cha satana kuti wachititsa kuti Malawi ilandire mvula yabwino. Zikumveka ndiunena inezi? Choncho zimene ndikutanthauza pamene papazi, zotsatira zache, pakuti kulibe chaulere. Inu mukuona kuti watibweresera Mulungu, inenso ndikuona kuti mvula yabwera chifuniro cha Mulungu, tikukhulupirira zofanana. Koma anzathu achipembedzo cha satana, anzathu opembeza mizimu, opembeza ziwanda, akunena kuti mvula yabwera bwino chifukwa cha Bona. Kuti mumve msanga, koma amene akutsogolera amamutcha kuti Lubangala. Ndiye m'malo mwake, m'mayiko amene mwagwa bwino mvula, amakatengamo nsembe. Ndiye anachita demand ziwalo za anthu. Chifukwa chake pakumakhala the disappearance ya ziwalo. Zikumangopezeka kuti kulibe kumusiku mmene chayendera, osachiona bwino, zomveseseka ndi ma ex mfiti amene tidatambapo nthawi ina. Ndiye tikumva kuti chikuchitika nchakuti. Koma inu ana ang'onoang'ono akuti mwangochoka kumowa, mwangochoka kuchigololo, mwangochoka kuti nkutembenuka mtima, palibe chimene mungamvepo. Chikuchitika pamene paja ndi bizinesi ya anthu akuluakulu. Mwachepa inu, pakuchitika tintini pamalo paja. Now, chenjezo langa lakuti mukaziona zithunzizo, azibambo, muzindikire kuti Satana ali pa kampeni yochosa ziwalo mwa njira ya masenga ngati imene mukuyionayo, ndipo amene akusogolera ndi Lubangala. Ndakujambuliraniyo ndi mzimayi amene amatchedwa kuti Lubangala, ndi ameneyoyo. Mukagugula mwina mumpeza pa Lubangala, kaya muli mosemo mmene zikhalire, koma ine ndangokupasirani chithunzi cha mkulu amene akudya ziwalo akuchokera ku chimenecho. Sichidayambire kumene mwatitumizira zithunzi ku Mozambiki, zayambira ku mtunda kumalawi kuno. Zinabwera zisabata 2 3 zapita kumbuyozi. Ineyo mpaka napita kukaona munthu mkalongamu mmene ndinakampeza kuti alibedi zakumusizi, ndipo ndinagwira ndi dzanja kuyamba kupemphera. Ndikumva lero kuti chabwereranso pa mtunda dzanadzanali, koma panali ululu, koma wabwerera ndithu, chatulukamo, chafumphuka fwampu chimene chinalowera ikocho chabwerako. Tsono ndikuchenjezeni, nkhaniyi ndiyosausa kwambiri. Mana manyazi, musayitengere chibwana. Nkhani imeneyi ndiyovuta kwambiri. Bwino pansika sipali bwino, mbuyanga, zinthu zavuta kwa basi. Musazitengere anthu anzanga, mungundimvera chisawawayi. Chikuchitikachi ndi choopsa kwambiri. Zitati zifale kumalawi kuno zimenezi, azibambo ambiri tikhoza kukhala pa chiopsezo. Tsono tamverani, tsiku lina lache Lubangala adachitapo mkumano ndi ma aliens. Chaka chimenecho chinali chaka cha 204 205, pamene America, Britain imapita kukalimbana ndi Iraq mu ufumu wa Saddam Hussein. Tidagwirapo kantchito kena. Lubangala anachitidwa konzati pa zifukwa zina, ndipo mukapita ku America lero mukapeza asilikali amene anamenya nawo nkhondo imeneja amaoneka choncho. Ambiri mwa iwo, pafupi 30% ya asilikali amene anamenya nawo nkhondo ya ku Gulf chaka chimene chija, ngati sindikulakwisa inali 2004 2005, imene amangwira Saddam Hussein ndi kumupha, ndi zotsatira za anthu amene anapita ku nkhondo chaka chimene chija chizungu, ena akuoneka ngati mmene mukuonera zithunzi zimenezo zozo. Basop ameneyo ndi Lubangala, amatuma asungwana ndi anyamata azikangokugwira, kungokukhuza, network yonse khayo yagwira. Kodi kuti mukatetezeke ku zimenezi ndi kutani? Khayo amene ali wodzaza ndi mwazi wa Yesu Khristu mthupi lace, anayera mtima, anakhulupirira Mulungu, anaopa Mulungu, amalandira chitetezo chokwanira kuti ngakhale achina Lubangala atakukhuza, palibe chimene iweyo chingasowe mthupi mwako. Koma ndithu Chikhristu chathu cha fake ichi chikuchititsa mantha. Tiyeni anyamata inu, tiyimirire, tiyambe kulalikira uthenga wabwino kuopera izozo. Tachenjeze anthu akhale mchiyero, akhale mchitetezo cha Ambuye, akhale mchenjezi ndi mchifukato chake, abisale ku ngaka ya Wamwambamwamba. Azibambo, tithawire ku ngaka kuti game iyi tipoine kutali. Kungaka ana safikako, achina Lubangala samafika kungaka. Koma tikamangoyenda wambawamba, amene tatulukira mungaka, tili balalabalala monse mucheni mu Johannesburg, mu balalabalala kupita uko, tiona zimene Lubangala waonetsa anzathu amene mukuwaona. Choncho ndikuyikeni m'manja mwa Mulungu, ndikungokupasani chidziwiso kuti mmene zinthu zikuyendera dziko lapansi. Si mmene inuyo mukuganizira. Dziko lapansi labalalika kwambiri. Ena tikunena pano ayamba kumasowetsedwa mafupa, kungokhala pansi, machitidwe ake ikumakhala ngati stroke pang'ono pang'ono, koma stroke yake ikumachita msanga ndi kupanga paralyze thupilo, koma mwachangu changu ndi kuyamwa mwendowo kapena dzanjalo ngati kuti udadwalapo poliyo. Ndi mmene zikuyendera. Dzikoli silikuyenda mogwirizana ndi mmene inuyo mumaganizira. Kuli masenga amitundumitundu, machitidwe amitundumitundu amene akuyenda mdziko lino lapansi. Ana Mulungu, Baibulo likuti, "Koma iye amene akhala pansi mu ngaka ya Wamwambamwamba azabisala mu mthunzi wa mapiko ache." Tisamasewere ayi. Anthu sakugona tulo, asataniki sakugona tulo, Satana sakugona tulo. Taganiza ndi zimene zikuoneka pamene popozo, maliseche anzibambo basi kungochita disappear, kumusira tiujeni basi. Zabwino zimenezo zenizenizo, kusuntha ndi kungomusira ziujeni. Pali chilungamo? Mpingo wa Mulungu, nkhani iyi mukuyimva bwanji? Adayenda anyamata amenewa chaka china, ankakhala ndi mano, ankayika, ankachotsa dzino labwinoli ndikuyika la golide. Sanali masewera. Pamene akalowa pa room ndikunkisinga mzimayi, wapita ameneyo. Akakafika ku nyumba, kuyang'ana apa, kugwira yapa, ngati angapagwire nkupapeza kuti palipo pamalowa matenda basi. Inu nkumangoti amati chigwewu kaya chimphanga, chiuna, kunali mauna osati amasewera. Anyamata amenewo sadali amasewera, amayenda mdziko. Satana zimene amafuna simungazidziwe, ndipo Satana amene zimene amapanga zimakhala zopanda mayankho, kuti ndiye akupita nawo kuti, ndi cholinga chawo nchani, nanga awawa alakwanji? Tiyeni abale ndi alongo, tipemphere anzathu. Zangobedwa ndi amasenga zimenezo, zitha kubwerera, dzabwerera. Ine ndakampempherera munthu kukalonga, dzabwerera, dzabwereramo, koma zidasowa, zinakasowera kukiyera uko kumene amapita. Nkhani zosausa. Ndikusiyeni m'manja mwa Mulungu pamene ndapereka chidziwiso chimenechi, ndikukuyitaniraninso kwa Mulungu amene ali ndi mtetezi, ndikupereka chenjezo kuti kunja kuno kukuyenda anthu amene akumati akakugunda iweyo chiwalo cha mamuna palibe, monga mukuoneramo zayambika ku Mozambikiku. Koma ku Mozambikiku zikubwera pachiwiri, zitachita kale ku Tanzaniako. Ine mzanga Chance Mulamba analifotokozera nkhani imeneyi. Mkulu wa mpingo ali chakuchitipa uko anafotokozera zimene zinyamata oyendesa matraki anatero kuti kuno tunchimwene, kuno kwavuta. Sipanathe 2 days pamene munthu amandiyitana kuti, "Iyi achimwene, zala mwanu zapita zonse, kulibe, zapita." E, ine kuthamanga, kuthamangira kukalonga, kukapezadi kuti alamu anga palibe, akulira, mukumva ulula kuti ayi, koma kwangochita zanzi, kulibe. Di kuvula kabudula, kukhalapo, alamu anga kulibe, dzapita, zamba zakacheza, zamba zasuntha. Pamene Ambuye lero watikomera mtima, dzabwerera kumene zinapitako. Tsono izi zikuchitika dziko lapansi. Ngati kadatulusa audio kuti ena ake tapeza kulibe, tukadanena kuti pajatu ayibutu zamabodza. Koma timadikira kuti Ambuye achita vindicate yekha. Lero lo wadziulula izi, mwaziona, dzachokera ku Tanzania kuchenudzo ati Mozambiki kumene kuchitika zimenezo. Azibamboto amenewo kalipo anayi, onse alibe, ndipo mpaka lero ku Abrigado chakuti chakuti uko zikuchitika. Zimayenda m'mayikonso mmene mumakonda dzipolowe, zimayenda limodzi ndi dzipolowe ziwanda zimenezi. Kunja kuno, ana a Mulungu, kwavuta. Tibwere kwa Mulungu ndi kukhulupirira Mulungu. Posachedwa pompa ndifotokozere momveka bwino kuti tichite bwanji, chifukwa tsopano mwezi uja ndi utikuyambawu wa Meyi, kumene kumakhala kampeni yochokera kwa Satana yoba wana. Kumakhala kusowa wana, amasowa limodzi ndi azibambo. Zibambo amangochoka pa khomo, zi wabedwa. May 2nd chikamphonya, amangontenga ngukamponya kwa hule. Iniyo nkumangomva kuti abambo amere ali kwa ujeni, ali kwa Guinness. Agine amatha kulandira mulendo mwapaderadera. So zikubweranso zimenezo. Meyu tikumuyambayo, tizipemphera ana Mulungu ndi kumateteza. Inuyo muli choncho, koma anzathu opembedza satana pamodzi ndi Lucifera wawo sakugona. Kazikumveka zimenezo? Ine ndidanena tsiku lina nkuti, "Ha, atwaibu, simunalankhule bwino." Ine nati, "Kodi munthu atandifunsa kuti muli ndi chilichonse kuchoka kwa satana chimene inuyo munganene kuti nchabwino?" Ine ndinanena kuti, "Eh, ine ngati pali chimene ndimachikhumbira ntakhala ngati satana, nkusatopa." For satana satopa. Akhristu timatopa, koma satana satopa. Kazumveka zimenezo? Kutere kukhalidwe la satana losatopa, muchite nalo mantha, chifukwa ndi limene likuzunguzali. Akuti chikachoka ichi chibwera china, chikachoka ichi chibwera china, chikachoka ichi chibwera china. Choncho more special imene tafika kumapeto a nthawi ya pansi pano, zinthu zambiri zikhala zikuchitika. Tinalandira alendo posachedwa pompa, anyamata kanda Bongomani ndi anzawo. Ngati nafotokoza ngati kuti zichitike nziti? Nanga iwo aja ndi membala wa chipembedzo chiti? Kabayitana kuti adzavine ku Malawi kuno, akamapita amapita nchani? Mumachidziwa ngati? Kodi mumadziwa kuti achimwene aja ndi membala wa secret society, ndipo kuayitana kuti adzachite kuno sachoka okha? Amene aja sakumva iya. Anabwera atu iwo aja mobisira, osafika kuno, ndi mzimayi wina wa ku Zambia, kudzanyengerera kamwambo kaja ankachitisa malemu Lucius, kaya nkati Lake of Star, kaya nkhani zosausa, Lake of Star kapena Star of Lake, chizungu chake chimavuta. Chodziwika bwino ndi anzathu magalajuweta. Ifeyo magalajuweta zovuta, amene sitinachite ujeni school. Koma ndimafuna ndingokuwuzani kuti mukudziwa kuti alendo akamabwera otero zimakhala bwanji? Nanga pomaliza, mukudziwa kuti kubedwa kwa mtembo wa chimwene athu aja ku Zambiyaku kukuonesa chibalaliko? Lerotu achita transfer ziwalo zimene zinali mkati mwawo. Dzalondola kuja kuoneka kuja, dzalondola, adzichotsa. Anabedwa, owapezeka. Nkhani zosausa kwambiri. Mukuchita follow zimenezi ngati? Tikhale pansi tizimvesesa bwino za ndondomeko za Lucifera ku dziko lapansi. Koma chenjezo ndi yankho, ndikuyankha izo ziwalo mukuzionapo pozo, magulu ake ndi chithunzi ndatumizacho. Mfiti zimene zima witches amene samasewera, anyamata amene wayo mmene wamachosa kutafunatafuna mafupa nkukusiyani ndi mnofu oyolo. Sakubibatu awa, awatu sakupita ku toilet, awatu akungokhala aini ake akamatila. Nganyamata ake ndi amene mukumuona pamene popoyo. Musamuone ngati wamasewera amene, chirombo chimecho, Lucifer amene anakonda kuzijambulisa choncho basi, kuzikongoletsa kongolesa ndi machani ndime ndi kompyuta. Komabe ulo mukumane nawo usiku amaoneka mofananafanana. Pamenepo ina yakongoletsa ikozokhala kompyuta, koma mukakumana nawo usiku ndi mmene mukuaoneramo. Fiti imeneyo, akulu amene ndi amene akutsogolera kudzatenga ziwalo za anthu kuno ku Malawi, ngakhale ku Mozambiki. Zinthu zonse ndazitchulazi ndikungochenjezana chabe, koma tikumbukire chinthu chimodzi: Yesu wasala pang'ono kubwera. Tembenukani mtima. Amen. Tathokoza chifukwa chakumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso sayiwala kupanga subscribe. Zikomo.